Panem de caelo praestitis eis, omne delectamentum mense habentem, oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ing divinong kapurian. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kasantu-santusan nang daya. Mipuri ing kasantu-santusan nang daya. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing kalinis-linisan a esposo ning Virgen Maria, i maligayang San Jose. Mipuri ing kalinis-linisan a esposo ning Virgen Maria, i maligayang San Jose. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. O Sacramento. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniti pung Biyernes ning 13 Domingo ning karaniwan a panaun, mumunang Biyernes ning bulan ning Hulyo. Pagmasusyan tamu ing kekatamung pamagdebosyun king Sagradong Pusu. Karing balang pinandit, alinaut tamu king pusu nang Jesus. Mewala tamu king kayang lub, at mewala ya king kekatamung lub. Manyad tawang tawad ampon sikanan kaya. Ban kanita, parati tamung mikasikanan, manatili king kayang kapilubluban, at ya, manatili ya king kekatamu. Ikang sukat parating pagdulapan a amanu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mamaus karing palpikasala, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang magkalam bie kapamilatan da ring amanung manibatan king asbuk mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan ampon lugud, manigapu ke keka, o Ibpa ming atsu banua, ing ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti king kekang pakalulu at malugud a ganaka. Ala keng pamisip a e mu mo sa belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan ding panalangin nang Jesus, ding kanwanan a mipangaku karing maluka king Espiritu, tairan da ke sanang painturu karing e pabilang mung pibandian karin banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Pakiramdaman yu iti, ikayung dadakurak karing taung atyu king kalipitan, at magkapilit lumipul karing pakakalulu na ning bansa. Ikayu mismu sasabian ku king sarili yu, milabas no sa reting aldo pangilinan, ban apisalita na ing kekatang trigu. Bakit e ya pa mapupus ing aldo ning painawa, ban makapagtinda na keng pasibayu? Kanita, itas mi na ing presyu, at agamit mi na lang pasibayu ring panyukad a timbangan a e ustu, para apamiraitnan mi la ring manyali kekami. Ipisali mi ing ala nang silbing trigu king matas a presyu, manintun kaming taung pakakalulu a alang pamayad karing keyang utang, agyang king alaga ra mu ring kaparis a sandalyas, at ya saliwan mi yang anting alipan. Daratang na ing panaun a ipalbug ke ing aldo king kaugtuan, at dalumdum ya ing yatu. King kalibugtan ning aldo, aku, ing Ginung Dios, ing magsalita kaniti. Ding kekong piesta, gawan ku lang aldo ning pamangutkut mete, at alilan ku lang pamanangis ding masaya yung pamagkanta. Pasatsat ku la kekayu ring buntuk yu, at papamiblasan da kong imalan a magaspang, Mangari ko karing pengaring manangis king pangamate na ning bugtung dang anak a lalaki. Maging maplas ya ing aldong ita angga king kawakasan na. Daratang na ing panaun a paratang kung danup king mabilug a bansa, dumanup la ring tau, dapot e para king pamangan, kumawa la, dapot e para king danum, dumanup la at kumawa king amanung manibatan king Ginu. Aku ing Ginu, ing sinabi kaniti, gumala la ring tau manibat king dayat malat a mete angga king Mediterraneo, at manibat king dane norti angga na king aslagan. Gumala la keni at karin king pamanintun da king amanu ning Ginu, dapot e ra akit iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, e mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ulitan taya pu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Mapalad la retang taung tutupad king keyang tuntunan, detang keya mamintu king mabilug dang pusu. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, e mu paintulutan ing kakulang labagan ding kekang kautusan. Pakibat pu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Maragul ing pamagnasa ning kakung kaladua, king kapilan pa man abalu ko sana kekang kautusan. Pinili ke ing dalan ning kapamintuan, ding kekang kautusan, e ku la kakalingwan. Pakibat pu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Aku pagnasan ku lang tuparan ding kekang kautusan, bayung bie kekang ipagkalam, uli ning kekang katuliran, anti kung susunga, uling sabik ku lang pagnasan ding kekang kautusan. Pakibat pu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan karin mu ku tairan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang maglakad i Jesus, ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milagyuan Mateo. Makalukluk ya king keyang opisina, Nganang Jesus keya, "Tara, tuki ka kanaku." Agad-agad, tinikdo ya i Mateo, at tinuki ya keya. Inyang i Jesus kasalukuyan nang makipangan keta kari Mateo, atilu naman karin ding dakal a talapaningil buis, ampon ding makasalanan. Mekisulu la keya at karing keyang alagad. Ding mapilan a Pariseo, ikit da iti at ngarang sinabi karing keyang alagad, "Bakit makisulu ya karing talapaningil buis at karing makasalanan ing kekayung maestro?" Dimdam nong Jesus at nganang mekibat, "Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor. Nune reta mung ating sakit, ila ring mangailangan keya. Pagaralan yu nung nanu ing kabaldugan ning anti kaniting kasulatan. Pakalulu ing buri ku, ali ing sakripisyu. Pablasang e ku dinatang ban ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nakasanting pung pamikatagun iting aldo iti. Mitagun, aldo Biernes, aldo pamanyisi. Aldo Biernes, aldo pamanyisi. Mitagun, mumunang Biernes, aldo ning Sagradong Pusu. Mumunang Biernes, aldo ning Sagradong Pusu. Mitagun, Hulyo 1, July 1. Technically, nanung atin istung July 1, balang katlung banua? First day of duty da ring kekatamung opisyalis king gubyernu, deng bayung alal at deng dati nang atsu, ban sumuyu kekatamu. First Friday para kekatamung Katoliko, first day of duty para karing kereng politiku. First Friday para karing Katoliko, first day of duty para karing politiku. Nganang Papa Francisco king metung na pung interview king metung a radyo, at siguru dimdam yu ne pu ing sinabi nang Papa Francisco ngeni. Ing sabi na makanini, ing metung a mayap a Katoliko e makialam king politika. Mali, ngana. Mali, ngana. That's not true. That is not a good path. E mayap a dalan yan. A good Catholic, ngana, ing mayap a Katoliko, makiabe ya king politika. Ing mayap a Katoliko, makialam ya king politika. Dadaun na ing pekamayap king sarili na, ban detang manungkulan, makapanungkulan lang masalese. Yan ing sasabian nang Papa Francisco, mayap ya ing politika, ngana. At ding tau kailangan dang idaun ing sarili da, ban kanita retang manungkulan, makapanungkulan lang masalese. E ko pu migaganaka, yari na pu ing alalan, e ko pu mamulitika king omilya ngeni, pematakutan da kayu mu pung bagya. Dapot, kailangan tamung tandanan, e talaga apikawani, e taya apikawani, at e ta naman talaga sukat pikakawani ing politika at kasalpantayanan. Nune dapat mayakit ing kekatang kasalpantayanan mamunga king larangan ning politika. Nanu ing politika? Let us define politics. Pamanayus king lipunan at pamaglingap karing sabla, lalung-lalu na karing pakakalulu. Yan ing kayausan na ning balang taung atsu king larangan ning politika. Pamag-ayus, pamanayus king lipunan, the just ordering of society, at pamaglingap karing sabla, to care for all, the good of all, especially the poor. Kailangan malino kekatamu ining aduang kayausan da ring taung atsu king politika. At e pu wari, ikatamung Katoliko, ayayaninag ta naman king larangan ning politika ing sarili tamung responsibilidad anting Katoliko. Nanu la ring adua tamung kayausan? Ipanaral ing mayap a balita karing sabla, at kambe na ning gobyernu, kambe na ning gobyernu, kayabe na ning gobyernu, lumingap karing sabla, lalung-lalu na karing taung mangailangan. Pakamalan kung kakaluguran, e ta pu alingad, dakal pu menasakit kekatamu karing mengalabasang bulan. Dakal menasakit at menamdaman, lalu na bayu at kayari na ning halalan. Menasakit uling e la miyalal ring buri dang miyalal ding mapilan. Menasakit uling dakal kekatamu, aminan ta man pu o ali, meging masakit tamung magsalita. Linaut lub karing kakaluguran, uling e tamu parehu paniwalan ampon tatalakaran. Menasakit uling ding aliwa, e ta asahan a makiabe king pisasabian, ila pang tinalakad king arapan ning labanan. Siguru they felt the call of duty. Penamdaman da ing kayausan ban manalakaran kaniting pambihirang halalan a ausan da ring aliwa. It is a very unique election. Aminan ku pu kekayu, e ku na pu isalikut kekayu. Aku man pu kanitang panaun a ita, dakal ku taung apanasakit. At dakal ku pu beses menasakit pauli na ning pisasabian tungkul king halalan. Melaut ku lub karing aliwang kamaganakan at kakaluguran. Kayari na ning halalan, e ku pu balu nung nanung kakung panamdaman. Siguru nung miki-edad ku pu kanita, meatake ku pu. Makanyan ku naman pu penamdaman, masakit king kapilubluban. E ku naman pu alingad kekayu iti ngan. At baluan yu pu, I even received some threats karing message, pauli na pu ning pamanaral ku kanu. Mitakutan ku, linaut ku, sinalikut ku paminsan. Uling sigurung metaram ku pamagsalita, metaram ku dila, minsan padalus-dalus, minsan pabugsu-bugsu, king kanakung pamanaral kanita. Kalupa na ning Propeta Amos, e ku pu balu nung dimdam yu ining sinabi nang Propeta Amos, nung atandanan taya pu ing sinabi nang Propeta Amos king kekatamung mumunang pamamasa, a malambing pung mebasa nandin. Nganang matapang sinabi ning kekatamung Propeta Amos king mumunang pamamasa, pakiramdaman yu iti, ikayung dadakurak karing taung atsu king kalipitan, at magkapilit lumipul karing pakakalulu ning bansa. Mandirait kayu, sasabian nang Amos. Mandirait kayu. Mamirapal kayung ipisali deng sirang trigu king malapresyu, sabi na. At sabi nang Amos, nganang misusundu, daratang na ing panaun, paratang kung danup king mabilug a bansa. Dumanup la ring tau, dapot e para king pamangan. Kumau la ring tau, dapot e para king inuman. Dumanup la at kumau king amanung manibat king Ginu. Nganang mamatakut, Propeta Amos, dumanup kayu, uli da ring kararaptanan yu, sabi na ning propeta. Tutu naman, nung minsan, kailangan ning matapang at alang pamangabiran a pamangaral at pamamastul, lalu na potang ring tupa, pakiramdaman da mu ing buri ra. Mamili lang taung pakiramdaman da, at ing katutuan painggulutan da. Kailangan ning makanitang pamanaral. Pero atin mang matapang a paralan, at maski man pu ing Ginu tamung Jesucristo, dinalan ya naman king panaun a kailangan nang mangaral king matapang a paralan, king masiglang paralan. Pero ngeni pung aldo ngeni, king aldo na ning kayang sagradung pusu, atin ya namang papakit ing Ginu tamung Jesucristo. Pialimbawanan king malambis a pamanaus karing keyang kawan. Malambis a paralan king pamanaus king keyang kawan. E baya na la king pipanganan ding kalupa nang Mateo, ausan dang marinat at makasalanan. Inyang dimdam nong mibubulungan ring maglinis-linisan a Pariseo, nganang malambis mengamanu ning kekatamung Ginung Jesucristo. Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor. Nune reta mung ating sakit, ila ring mangailangan karing doktor. Pagaralan yu nung nanu ing kabaldugan ning anti kanini. Pakalulu ing buri ku, aliwa ing sakripisyu. It is mercy I desire, not sacrifice. Pablasang e ku dinatang ban ausan la ring banal, nune ban ausan la ring makasalanan. E ku dinatang ban ausan la ring banal, nune ban ausan la ring makasalanan. E baya no ring tuturing dang makasalanan, pekiramdaman na la, demayan na la, liguran na la. Ding makasalanan, liguran na la. Ing kutang, keka at kanaku. Ninu kareti? Ninu ka kareti? Antimong metung a Kristiano, ninu ika? Metung ka bang Pariseyong maglinis-linisan at manintun kamalian? Kakawani ing sarili king lipunan, uling aldo-aldo sisimba ka? Metung ka bang Pariseo? O agyu mu bang maging Propeta Amos para karing malililing kawan, manalakaran king katutuan, manalakaran at tatayran minsan reng pamilya mung malilili king dalan? O bisa karing makiwangis kang Jesus, malambis, malunusan karing makasalanan, at mangaina kapilubluban, mapamakalulu karing daralan kasakitan at ala king istung dalan? Ninu ika? Pariseo, Amos, o bisa kang makiwangis kang Jesus? Politiko, pari, talapagobra, ordinaryong tao, kayanakan, ninu ka man king, ninu ka man, atin tangan sariling kapintasan, atin tangan sariling kamalian. Balu tamu deti kailangan talang pagbayaran at panigobran. Deng kamalian, kailangan talang pagbayaran at panigobran. Pero king grasya na ning Dios, mirinan tamung upaya ampon sikanan, ban ing balen na kekatayang suyuan king sarili tang mangalating paralan. Ala kekatamu ing alang kakulangan. Atin tangan kakulangan, wa tutu. Pero tutu mu naman, ala mu naman kekatamu ing puru naman karokan. Ala kekatamu ing puru karokan, agyang pa keta detang tuturing dang marinat at makasalanan king lipunan. Atin tangan kayapan a daralan. Politiku taman, pari taman, taung pisamban, atin tangan kayapan pilubluban. Uling melalang tamu king kayang wangis. Melalang tamu king kayang wangis. Uli na ning katutuan a yan, nanu ing obra tamu? Ing obra tamu, luguran la ring sabla. Pakayapan la ring sabla. Lalung-lalu na retang pakakalulu. Ali mu dimut king kayamanan. Ali mu retang pakakalulung dimut king kayamanan. Nune lalung-lalu na retang magkasakit, mibiebie king kayapan at katuliran. Detang ausan tamung malilili king dalan. Detang e da balu ing karelang ulyan at balikan. Nung kekang lawan, deting tau ngareni, ila pang mas kailangan luguran at lingapan, ingatan. Ilang mas kailangan panaunan. E wari pu kareng anak yu, ninung mas kaluguran yu at kailangan ning lugud yu? Itang magkasakit o manawa kabilyan? Mamili kayu. Ninung mas kailangan king lugud yu? At makanyan mu naman king kekatamung lipunan. I Mateo, linele de king lipunan, tinuring deng marinat at makasalanan. Dapot inaus at binalik ne ning Ginu tamung Jesucristo king istung dalan. Ngeni, metung ya karing magpatibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing taung marinat at milele, metung yang pundasyun ning kekatamung kasalpantayanan, i San Mateo. Detang ausan dang makasalanan, tuturing dang salut king lipunan. Siguru atin kang kapamilya, atin kang kakaluguran, o minsan king bie mu, ika mismu itang milele. Ika mismu ing tinuring dang makasalanan at pandirian. E wari, potang keka lang lingapan, keka lang liguran, minsan ila pang kalupa nang Mateo. Kailangan da mung ausan at pakiabayan, pakiramdaman at damayan, ban mibalik la king saryadang kayapan. Kailangan da mung damayan, pakiramdaman, ban mibalik la king saryadang kayapan. Kekatang tandanan, ngening mumunang Biyernes ning bulan, aldo kapanisyan, aldo pamagbalik lub, mibalik ta sa lub, mibalik ta sa king pusu tamu at king pusu nang Jesus. At e tamu kakalingwan, e tamu kakalingwan, ing pusu tamu, dake ne ning pusu nang Jesus. Ing pusu mu, dake ne ning pusu nang Jesus. Ibalik taya ing sarili tamu king sagrado nang pusung Jesus. At potang agawa tamu ita, ing pusu tamu at pusu nang Jesus, e la mu maging miwangis. E la miwangis, nune maging metung la. At potang agawa tamu ita, akwa ta lang luguran deng sabla nang kaluguran Jesus. Ing pusu mu at ing pusu nang Jesus, potang mikametung la, akwa mu ngan luguran, maski retang masakit luguran. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ban kalupa nang Mateo, agad tang makapakibat king aus ning Ginu, kalingwan ing material a pibandian at makasadyang miyampang sakripisyu. Nga tamung manalangin, Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Ginu, dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, king pamanuki ra kang Kristo, mitmung tula ra sanang gampanan ing karelang bokasyun, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning bansa, ing karelang pigagap, ya sana ing ikasaplala ring karelang sasakupan, at aliwa ing sarili rang kapakanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing kayanakan a agkatan nang tuki keya ning Ginu, agad la sanang makibat king amun na at matula ra sanang nayunan niti ring karelang pengari, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, kalupa ning Ginu, magobra ta sana, e para karing banal, nune para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. King katahimikan da ring kekatang pusu, aduan tamu king Ginu ing sarili tang kapagnasan, para king kekatamung sarili, pamilya, balen ampon bansa. Ginu, king pamanaus mu kekami, e ke sana parating manyawad palugit, kalingwan mi ing migit a lugud king kualta at material a bage, at e ke sana tutuknang papuri, pupuri at pasalamat king panyatang mu para kekaming palpikasala. Makiwangis, makisanmetung ke sana king kekang sagradung pusu, ban aluguran mi la ring sabla mung kaluguran. Ikang mabie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku't kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, at kekatang saplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ming Dios, mananu na sanang ing tinape at alak a pigkalub mu para king kabiayan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ning angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu, banua't yatu mipnu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya, daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Among Raul ing kekaming kura paroko at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na i Sharben. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol, lalung-lalu na i Santiago at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Anting metung a familia, inaus ning Dios Ibpa ban maging mapamakalulu karing magkakasakit at kababayatnan. Maus tamu kaya ngeni king panalangin a tiru ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing Dios a mapamakalulu, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu kaming miyatad king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu, lalung-lalu na karing pakakalulu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ditak mu pung announcement, bukas pu, mumunang Sabado na ning bulan, atin tamu pung misa king 6 a.m. na pu, 6 a.m. pu, bukas, in honor of the Blessed Virgin Mary. At kayari na pu ning misa, 7:30 a.m., atin ya pung meeting ing kekatamung Fiesta Committee. At keng pung daratang a July 5, aldo Martes, magumpisa ne pu ing kekatamung Dalo Baryo, bayu pu ing novena para king kekatamung kafiestan king July 25. Pasibayu pu king July 5 pu, Martes, magumpisa ne pu ing kekatamung Dalo Baryo, bayu ing novenaryo para king kafiestan tamu. Deng kailangan lugud, aliwa mu retang kalugud-lugud. Deng luluguran, detang dimut king lugud, dimut king kayapan, ilang pagkapilitan tamung luguran. Yan ing tune lugud. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mapamakalulu at mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya ampon pakamalan king bie, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi dao na, ume na kayu king kapayapan, luguran la ring kaluguran nang Kristo. Salamat king Dios.